Nana nong mo je rabar bukur khukjak mani mo sabro khayuni wansuk nongle ba bhai wansuk. Mo ba sab khanyala tipra mo tharo khaikena ta. Tipra mo tharo khaipano je jara sin mo bagan yangti simna ni buini bai je saimane borok. Bo sarai yasa mo rabat bukur khugya. Bo borok tubui rabat bukur khupai ta dol tubu oi. Kubuni borok haktalni borok hingkai sin mo rabat yangti bongni simna yangti buini ni saimia haktalni borok. Je jara simo robot sini bwphang yangti bini hini saimane borok no tubi khaibi mono. Saimia hangkai to buini bo soljaka mo sini joroti simji soljaka hangkai je sin mo bagana ka hangkai sini no sini nai borok no bo borok dol tubi solpai ta. Nong mo bagan kinaro da kelai kesaro da kelai ba bhai. Mo jaga kelai mo bagan. Yang bara bacing to mo bagan Bara bacing buini tongo yango khai onendoron tongo. Yango dilini tongo. Yang utumni tongo. Yango bolendoron tongo. Mo kesaro sih. Bahai ke borok saimia hangkai sini bagan simi borok rutuki borok oro tampai bangkaba buku khung bangkaba sini borok keri hangkai sini borok keri sara to osu buini kesaro bagano mono bini hini bui solpai mangala khamle tar mane no oro sinma borok tongo onek no tongnai sinma borok keri sara mutikai sini bagan sini borok buku khukai maya. Tabuk je nana tipra mo to khay hini ning samane abule mane bahai ke saima ke borok khai kana hini bo bhai ke sonde hangka. Sikangko boy ko inko but gonanani dino bo horowo boro aing sakawo sema kaimani bagano pasuk tampai sibakya. Ngai gonanan dini bo sini nok pasuk buphai sibeka. Nok buphai sibeka nok horika. Ka tampang keri kan nok mani buphai sibeka ngai sing borong no ma henai bile. Mo buile sabu khanya ba. Mo bagan kai phun norok busu jorti kosto ke kaile mani. Papa mo bagan kai phuru sing di bone mai ma chaya gaiding bo kerei an busaje kajiya khwa phuru an busaje baya. Ani busaje bai busu kosto khayai hang mo bagano murogui tai nakini khai di bone mai mui ma chaya khayai ang kosto kai murug phaimani mono buti ma chawni tabang asai tongmani ko 2-3 bosor bara ma chaya ko mobile chang asawi tongmani moni buti kisa mani si ani nokira tangmana ang je puro rabat phalmano opuru si ang tangu khai ani nok tangma che 4-5 bosor ka tawo paimia khum bagani buti phali chang nokisa tang tongman paisimi yo kan nok tabang tang khai tangani ang tai tang malia ana se khaimani bonale nangnai je khaini ro banai ka thanglak bong bo deli sal tanglak salcha borong bo hornai ang khaya pano mahapurbo nai khlai tongo borong no khairiwano Ado tinini aro ba bhai party mong mani. An mo bagan ang bo saimia tini buini khugo khnai se ang bo saimono jot to bwphai bai sera bukur sugo jot to bukur sugo prai 300 350 moto thangana bukur sugo goi ge saimia sabo khaike mo api hainu khaikatai ko ang tini bui sama khana bai phainai phege Busuk rok balok khana haima tong je aro bukur khukjak mong mani ono jaye 4-5 din age rong khana mo 4-5 din age. 4-5 din age rong khana iko mo haike bukur rok sugo bai jot to suli klang thameka Oh mo kha rabar bukur ta na. rabar bukur O ninu klong na rabar de. rabar bwphang Mo mote baban jisana ba onjo to guri jak na. jot to guri jak Tangai mo hai khai mani kelai khana ningla kono kisu party rok khada khai. ang kuno pati khayai ko ang chakri khai ko 2-3 mas ko retire khaimani ngan chare khayo an chare khaimba to ang to kuna khayable ani sampurna bata boro api khainang ba an ko khabata Mo to nin cerani rabar bagan no jona bole. ani bagan mo ang kaimani Nini niji sone. 2012 kaimani mo taoya khuk kosto kheu na korbang sugar majak hajara nai boina kamla nai niji kosto khai logiti thaimani Obo sabro khai kana hai wansuk. ang je sayam gote khai toy ko tipara mo tharom khai kana hima tongo te kaisa bagan ba saman kaimani 3.5 kana abo tol klang thamai kya ani nok khuro bokhok angkai ba borong no khayo hina ani sondehota Nok khuk bo borong tipra mo than bokhok ka. borong no bokhok Abo ke bupur bokhok jang mani. abai ko 2017 tarik ওই যে Thangnai. গণনান দিন Result ni dina. রেজাল্টের দিনও 3.5 সময় বরং নগর বখক পাবে কা Abni jaglo mo bagan khe joto kai busuk bagan tong te. বাগান আনি 3টা বাগান দङ তে গাইसा উ yang দङ